Канал мен батылға шығар деп жатырмыз. 2000 теңгеге кім көп ағза талады, иә? Ал кеттік па? Сәлем Сарқан каналының көрермендері! Бүгін бізде Сарқан каналымен батыл, Ахнет Сарқан каналымен батылға шығады. Ахнет, Сарқан каналына қандай түс бересің? Мен оларға ақ түс беремін. Достар, батылдың шарты 2000 теңгеге кім көп зат алады. Мысалға, біз ақ түсті береміз, олар ақ түстіден көп заттар алса, олар женеді. Ал бізге олар қандай түс беретін біз білмейміз. Ал сіздерге Сарқан каналы сәттілік. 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 Кеттік. Біз супермаркетке келдік. Кешегі батылды көрдіңіздер ма? Гуми блокпен біз батылға түскенбіз. Соны сіздер көрдіңіздер ме? Көрсеңіздер, бізге комментарияға жаза кетіңіздер. Так, бүгін біз басқа супермаркетке келдік. Қарандаш қандай керемет. Огородка. Нандай штукаларына қараңдар. Адина. Ал біз кеттік. Бір шеттен бастадық. Так, енді. Иттерге ғой. Так, мына жерде бәрі мыломойка, я. Біз даже мынаны білмейді екенбіз. Бізде әлі күн. Әділхан, мынау жатады ма ақ түске? Қара. Санан бір 196 теңге. Біз көп зат алуымыз керек. Сен санап отырасың мен. Я смотрите, мен, короче, вот түстіге жатады, я? Мен 190-ға. Мына большая упаковка сюжет. 146 теңге. Сэкономим. Так, мына жақта соқтар көп. Енді біз барамыз, қай жаққа барамыз? Мына жақта бір какой-то, я? Мына бөпелердің тамағын көрейік. Ішінде может арзан бар шығар. Ал кеттік. Міне соктар, агушалар қанша? Агушалар қымбат екен, я? Рафаэл барып. Рафаэл барып дорогой. Скидка 28%. Скидка. Мен ма. Рафаэл алайық болды ма, сонымен екі зат болады, е? Жоқ, мама Дина, блин, это. Я не предлагал. Так, жүріңдер мына жақта. Тұз алайық, тұз. Әділхан. Тұз алайық. Мен 30. Ондай тұз емес, басқасын алайық. Анау, ақ бар. Мам, мам. 30, ой, неше теңге болады? 86 теңге болады. Мам, 94. Ой, жүрет. О, көп қой, саған ақ түсті керек. Мам, мен, мен. Ой, мен. Ау, мам. Ах, кетчуп. Зейде кетчуп бар, мәдел жүші мамасы. Так, мына жақта приправадан қарандар. Ақ зат. Ақ упаковка. В принципе, бәрінде ақ упаковка, я, мынандай. Артан дауын алсаң болады. Или 200 теңгеге? Ну, аққа жатпайды ғой ол. Білмеймін. Мен ойымша жатпайды. Ағзатқа жатады ма, достар? Қарай. Қалай ойлайсыздар? А нет, не 500. Барайық, че мороженый, да көрек ақ стаканчиктардан. Жек көрек дейсің ба? Но немене, тағы? Барби.
Барбидің пастасын, да? Барби болып кетесің ба не? Ну, давайте, мам. На жақта не? Он ба, не мене ол? Муканы берді. Ну, дорогой, 240. 240. Жарайды, ойлан, көреміз, тағы не алуға болады. А, бізде әресі де бар? О, мені Альпин Гольд. Это я наш. В общем, 259 тенге. Қанша тенге болды примерно бізде? Мынау 200, мынау 90. 200. Короче, 550 болды я примерно. Киндер. 700 тенгеге киндер. Ну, Мадина, сен бізді ұттырайын деп тұрсын ғой, короче, мисаль. Мисак не етті. Мынандай каша, қара. Ну, бірақ ол голубой, е? Жоқ, ақ болу керек, ақ. Я люблю просто мою кашу. На, вообще, доброе утро. Қазатқа можно молочный продукттан көп алуға, е? Мына жерде салаттар көп. Бұл... Так, на жақта ештеңе жоқ. Бізге ұнайтын. Так, міне компьютердің ішінде ақ көп. Баунти. Можем так алуға. Жақта компьютердің түрі көп екен. Ақ түрісінен. Чёрный шта? Ну, баунти, вот. Баунти. Это что? Ну, можно их штук свешать. Вот сколько штук? Снэч белый был, да? Да. Так, он не их штук гнал. Давай, маған сал. Чтобы грамм... Маған сал, зачем сал? Грамм габисыға өлшейміз қазір. В общем, нал. Бізде үшеуі 190 тенге болды. Так. Получается, не шизат был, да, Адыха? А, у нас считается, или у нас бір зат? Біреу. Бір зат? Бір зат, я. Бір, екі, үш, төрт. Төрт зат болды, я. На, в принципе, вафли бәрі не ақ қой, я? Ну, бір, бір, екі. Бір грамм аз, да, он алсан. Налар, я, қара. 500 тенге. Ну, я не люблю зефир. Анау хрустимдардың ішінде жоқ па? Ақ. Қайын. Ақ совсем жоқ. Вот ақ. Сары. Пряниктар аққа жата ма? Иә. 800 теңге бір пряник. Жақта может пироженки ақ. Ана ар жақта қара. Иә, күштісі бар анда қара. 925. Ты считаешь? Короче, біз нақшамыз жетпейді. Так, жүріндер сүтке мороженыйға барайық. Мороженыда ақ стаканчиктар бар ғой. Адылхан бізде бәрін санап жүреді, е, міне. Изи пизи, лава, лава. Олар маңызды. Так, жүр кеттік. Так, давай, санап жүрелік. 190. Мынау 140 үш еді. Мынау? Иә. 190. 230. Ну, короче, 240 десеш. 240. Мынау 300 теңге. 240. 590. 540 плюс 90 630 теңге.
Так, 630 теңге. Бізде әлі 1000 бір нәрсеге ала аламыз, е, міне. Давай енді молочныйдан бір нәрсе алайық. 1400. Ошибаешься? Жоқ, чисто ақ болуы. Міне, нандай құрт. Нет, я не люблю вот тут разошлета, я люблю. Ну там ах, барон. Чок. Где он не считается. Нам горам надо даже сыр косичка сидит вопта. На бизнес Павлодар дзвониме. Сик же стенгиге. Сырты ах. Так, йогурт алайық, я? Я кашу. 240? Я. Жоқ. Ну, арзықтан тағып көрек. Снежок. Мы ждешь, а? Так, на жерде. Они сырок таран олар бұл. Ванили? Ақ. Қанша тұрады? Мам, вот здесь. Скидка еще 10% всего жизнь где-то стоит. О, йогурт аналайк. Нет, почему? Я, блин, не разошел. Мне йогурт на тыртырын қаранды. Так. Мадина, белый қажатама, голубой қажатама? Белый. Голубой. Белый. Голубой. Много голубой, много голубой. Че, ты тоже сахар, ты красный голубой. Че? Сахар. Пусть сахар. Вот красный тоже. Сахар белый? Еще белый. Ну йогурт тоже еще белый. Нет, не одна. А вас это джаксейкин 600 долларов. Так это там. Кайс на ламс. Ай, целый торт. Торт 600 долларов или брюк? Брюк. Так, получается, он еще из откуда везде? Бер. Торт без. Без. Да. А сколько? Берман. А когда? А сколько у нас? Так, мороженое, когда мороженое? А жақтардан қарайық. А, Дюльхан, мне. Мамушка, клейка койка. О, белый. О, белый қара. Белый конфетка. Белый конфета. Уже с карахалтом. Ну, не, с карахалтом. Давай, мама. А так не мне, вот шоколад, да? Жвачка. Жвачка. Какой-то корейский, ма? Э? Угу. Так, мне кара. Вау, козлы кинешь? Я жопа. А, тоже с тенге. Комбат. Нет, Мадина. О, тик-так-тар. Миша, у него оригинальный тик-так-тар. Оригинальные беру. Сана сен, сен көп зат алу керексің. На жақта пайде ақ заттар жоқ, е? Нет, белый. Нан қара, нады, қояндар. Іші белый. Жоқ. Іші белый, іші белый. Морозин тоже іші белый. Аз екен, сол үшін. Малар киндер. А вот, 680. А разница маленькая? Ну, мне надо, я кишкентай. Ак. Нет, ну, большой. Ну, он еще ак считается. А, снэч талдыр, эпс. Нам 97. 197 десенч? Мам, 197. Альбени Ахпа? Я. На горах что то миджеридок шапка. Не, давай посмотрим. А мне Рио Баркара. Чего Рио? Чего Рио? Я предлагаю, мама. Так, а мне аланс? Джиз. Джиз. Аланс? Адильхан, аланс бен, а уақ чаттарма? Да. Нет, мам! Жарайды, салсын. Ана немене аламыз тағы? Қарандыр, ана асында немене? 200... 27. Жатады ма? Иә, жатады.
На жақта не бар? Там же артында. Белый всегда. Ты посмотри, вот. 20 мында тағы көрек. Может, надо печенькалар, Адлхан? Қара. Нау, ақ қой. Ну, нет, зачем? 144 тенге. Ну, бізде иди печенье бар, надо упаковка. Все, в общем, өзіне керек затты алайын деп атсын, я, ақ затқа. Какой это или вон тоже? Филет. Кәне көрсетші. Или вон, или филет. Она больше аққа ұқсайды. Ана? Так, біреу алдым, я. Мына жақтарды көрейік. Чупа-чупстардың ішінде ақ бар ма? Ақ чупа-чупстар болмайды, я? Так, санап жібер, неше зат кетсе. Сегіз зат болды ма? Я. Так, чипсыдың ішінде әне лейс белый бар екен, я? Вон. Мына жерде чо, Адлхан, қара. Мынау хрустим. Ақ. Ақшаң жете ма? Жетпесе отброс. Кассир. Бізде енді бағана бірінші батылда біз ұтылып қалдық. Біз дұрыс санаған жоқпыз. Так, мороженое, мороженое. Қарандар, қандай күшті мороженое. О май гад. О май гад. О май гад. Сникерс, Марс, дар мындай екен ба? Міне белый стаканчиктар. Оларда қымбат е? Но қанша бағалар? 500 теңге. Не, мороженое дорогой. Ішінен қарап көрсек. Бағасы қанша? 231. Отыз бен қымбат, иә? Не арзан, жат жоқ, иә? Қалайша маған тағдыр. Қайсы ол белыйға жата ма? Или анау ма? Жоқ, смотрите, вот видите, на желтый, вот на белый, мына белый, мына белый, мына көп жағы белый. Белыйға жатады, иә? Жарайды. Екі, үш, төрт. Чу! Ааа, не! Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір. Астында он екі. А, он екі. Он екі зат. Ақшамыз жете ма? Жетеді. Калькулятор алмаппыз, сотка алмаппыз. Әділханды тренировкадан алып шығып. Андай неужели стаканчиктар жоқ? Бәрі қымбат. Так, мыналардың ішінде не бар? Яшкины жатпайды, иә? Мына жақты көрейік. Сникерс, Марс. Снычтан алдық енді біз. Мыналар қымбат шоколад. Мынау тағы не бәле? Жевательная резинка, карандаш. Карандашы кітабы ма? Ух ты! 274 теңге. Жата ма аққа? Иә, жатады. Жатады, иә? Болды, иә, онда. Мынандай алуымыз керек еді. А, жоқ. Ол розовый екен ғой. Че, все, кассаға барамыз? Да. Короче, қызық болып жатырмыз, өзіміз істей алмай жатырмыз. Әділхан енді өзі самообслуживанияда тұр. Ты тоже будешь. Да, келесің, ете бер. А, мына жаққа салып тұрады екенсің ғой сразу. Екіншісі кетті. А, міне қосылды енді бәрі.
қазір как раз бағасын көреміз, е? Ага. 712 теңге болды. Әділхан, бүгін супермаркетте жұмыс істеп отырсыз ба? Иә. Қалай ұнайды ма? Иә, ұнайды. Әділхан бізге жұмысқа кірді ол. Супермаркетте кассир. Так, бізде 1115 болды. На жвачкамыз 146 теңге. На данный экспорт. Так, 1492. Андағын пока өткізбей тұратыр. Пока арзандарын өткізе бер. Бізде уже 1500 теңге болды. Да, убери все, альбом. А что ты только сама убрала? Ладно, давай, нет тебе. Так, сухари. О, короче, граммы километр, мы бернешься больше. Сахар не хочет. Басқасы. Снэчті нет. Угу. 1890 болды. Все, тұратыр. 2000-дан асып кеттік па? Бери. В общем, біз 2000 теңгеге шықтық. Келді. Міне, бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 сат. 10 сат. Чекті көрсетейік. Чекті мұрсып сапсындар ма міне? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 зат. Біз қазір... Короче, мені ровно-ровно 2000 теңгеге шықты. Біз қазір ма корейский заттарда? Корейский заттарда ашып көрсетек. Опа-опа-опа-опа. Что-то наклейка, что ли? Балан, посмотрите, эти ашинки. О, наклейка! Татушка ма? Мама, лика. Дай! Тебе не надо? Я хочу вот это такой. Хочу шоколад. Корейский ма? Татушка ма курсич? Не, просто вы. Давайте банана. Давай. Давай, Малика, их наша. Корейский сатара. Малика, сендяш, курсит, ты вер? Опа. Угу. Ну, она же... Вот, наверное. Ну, чисто ак заттар жоқ. Ну, көбісінде ак несі бар. Упаковкасы. В общем, қазір 2000 теңге ақша емес. 2000 теңге максимум 10 зат аласын. Маленький конфетка бар. Покажи, дай, дай. Красный! Да покажи, покажи, покажи. Нанде конфеттер. Малика, дай все. Дай покажу. Нанде карандаш в пачке алды. А вот упаковка с сигарет. Какой сигарет? Нанде карандаштар. Бояйте ма сонда? Дай мне. Что-то не похоже, что бояет. Может, нанде кішінде неше штук, 5 штук па? Дай. 10 штук. Нет, неправильно.
Я оба боемой, походу. Жвачка, ма конфетка? Жвачка какая-то, наверное. Заскамили. Ну ладно. Вот это. Заскамили. Ну, короче. Кобзат, так что бы сказал, снимись. Так что, слава богу, застар. Если жвачка, да? Ой, найди 5 отличий. Да. Давайте я найду. Вот 5 вот это повернутым. Угу. На жерде яко конусик. Угу. Так. Яко дама. Яко отличие. Я. Пишем часовать. А что часов нету? Хочешь колор? Я хочу попробовать. Где точка? А, точка. Эш. Угу. Баска небо. А, на жерде вот есть вот эта штука какая-то, вот веревка, а здесь нету ее. Есть. Веревка. Нет, есть. Пишу отличие от автора. Тест. Вот, бер, екан, эш. А, да, эш. Сок мой никому не трогать. Салбан, ай, посылка на тару, шаса, подписывай. Құтқанын біздің каналдан көреміз. Бізде неше зат шықты, Мисақ ниетте неше зат шықты. Соны комментарийда жазыңыздар, кім ұтқанын, е? Мен білемін. Сен қайдан білесің? Сіхет.